Hello, everybody. Welcome to our today's class. Let's talk about lyrics. I hope you'll enjoy it because today we are going to talk about a very interesting case, a very interesting musical film titled Robin and the Seven Hoods. So, as you can imagine, it's based on the story of Robin Hood. But as a matter of fact, it is set in Chicago in the time of Prohibition, and it's a story about gangsters in the 1920s. So it makes it pretty interesting. And what is even more interesting is the fact that we have some really great names. So the main roles are played by Bing Crosby, Frank Sinatra, and Deanem Martinem. So I hope it sounds promising. There are some really nice numbers that I'm sure you'll enjoy, and we're going to discuss two of them. But it's definitely worth watching the whole thing or listening to all the songs. I chose those that are pretty easy in the sense that I can discuss them in a pretty understandable way, I hope, because there are parts where we have chorus, a lot of people singing, and it's really hard to put it on paper and to discuss it properly. So I chose two, but I think so. One of them is one of them is style, and I think it's my favorite. Like in general, not only because it's possible to explain it to you, and the other is my kind of town. I think that's the title. I for a second I doubted it, but in this one is sung by Sinatra himself, while the first one is sung by the three of them. So Crosby, Sinatra, and Martin. So let's take a look at the lyrics themselves. And I hope it will be fun for you. So Robin and the Seven Hoods, and I haven't mentioned that it was filmed in 1964, so it's not as fresh as it could be. So the clip or the part of the movie where the song appears is pretty funny itself. Because Bing Crosby is shown as the one who has no style, while Frank Sinatra and Deanem Martinem definitely has got some style, and they're trying to help him to get dressed in a proper way. So some people dress because they dress when they dress, but he gets dressed to get dressed. So it's really hard to translate it. But the idea is that some people dress and they wear clothes just to put something on them, while the other way around. So that some people are putting on some clothes to express themselves, and to look good, to be fashionable, to be stylish. And while our character, played by Crosby, he gets dressed to get dressed. So it's not about becoming someone else, but just putting on some clothes, any clothes that are out of fashion, not nice, not elegant. So it depends on the context. So without the context of the film, these two lines really don't make much sense. I mean, they make when you read the whole text, but you really need to see this to understand it fully. So
It's only a hunch, but I'll bet you a bunch. A hunch means przeczucie. Bet znaczy założyć się. A bunch no to jest dużo, a bunch of friends, to na przykład jest grupa przyjaciół. But it comes from the saying from the 1930s. So if you have a hunch, bet a bunch. So, to znaczy, to trudno na polski przełożyć, ale chodzi to when it comes to gambling, jeśli chodzi o hazard, to oznacza, że jeśli masz przeczucie, obstawiaj wysoko, right? So he believes that our character is the one, belongs to this group of people who just get dressed to get dressed. So there is no art about it. He just puts on some clothes and he has no style at all. He wears suspenders, a belt and a vest. Suspenders to są szelki, a belt, pasek, a vest, kamizelka. So it indicates that he has no style at all because he is wearing all these three things at the same time, which is fashion crime. From the tip of his toes to his head, he looks like an unmade bed. From the tip of his toes to his head, czyli od typów palców nóg do głowy, he looks like an unmade bed. On wygląda jak niezasłane łóżko. To make a bed znaczy posłać łóżko, czyli nie mamy na to jakiegoś oddzielnego słowa, just make a bed. No a ono jest jako nieposłane łóżko, niezaścielone. You've either got or you haven't got style. Albo masz, albo nie masz stylu. I want you to pay attention to either or. Kiedy mamy po angielsku mamy albo, używamy either or. Tak? Mamy to samo słowo, albo coś innego, a oni mają pierwsze będzie either, a drugie będzie or. Gdyby to było przeczenie, że ktoś nie ma ani tego, ani tamtego, byłoby neither nor. Right? If you got it, you stand out a mile. Jeśli go masz, czyli ten styl, you stand out a mile. To stand out to jest wyróżniać się. Czyli wyróżniasz się na milę w obrębie, krótko mówiąc, jesteś widoczny, prawda? No tak, z odległości mili, powiedzmy. A flowers, not a flower if it's wilted. Czyli kwiatek nie jest kwiatkiem, jeśli jest zwiędnięty. Wilted, wilt, więdnąć, wilted, zwiędnięty. A hat's not a hat till it's tilted. Kapelusz nie jest kapeluszem, dopóki nie jest przekrzywiony. Right? So it's stylish to have it a bit tilted. You've either got or you haven't got class, how it draws the applause of the masses. Czyli albo masz, albo nie masz klasy. How it draws the applause of the masses. Jak to przyciąga, to draw, to jest, no oczywiście też rysować i tak dalej, bo też zasłaniać, na przykład zasłonę albo kurtynę, ale w tym przypadku będzie przyciągać applause of the masses, czyli mas. Tak. When you wear lapels like the swellest of swells, przepraszam, kiedy nosisz lapels, to są klapy, wyłogi, na przykład marynarki, lapels, like the swellest of swells, czyli jak kiedy nosisz te klapy, marynarki. This part is difficult, bo swell, raczej to jest takie bardzo już archaiczne słowo, nieużywane, a swell to jest jak nasze klawy, pierwszorzędny, ale też elegant na przykład, czyli można powiedzieć jak pierwszorzędny wśród the swellest of swells, czyli najklawszy albo najelegantszy wśród elegantów. You can pass any mirror and smile. Możesz przejść obok każdego lustra i się uśmiechnąć.
Pass to jest przejść obok, minąć, prawda? Czyli no, kiedy człowiek tak się nosi, ma tak te pięknie klapy, nie wiem, czy ozdobione, czy wyłożone, to jak właśnie najelegantszy z eleganckich, albo najklawszy wśród klawych, może przejść obok lustra i się uśmiechnąć. Yes, so you either got or you haven't got style, right? And here we have it repeated, and then with mother of pearl kind of buttons, czyli mother of pearl kind of buttons, czyli z guzikami. Mother of pearl to jest masa perłowa, czyli z takimi z guzikami jak z masy perłowej albo z masy perłowej, jakby ten typ guzików. You look like the Astors and Hattons. The Astors and Hattons were two very, very wealthy families. So, yeah, so that's it, simply. So you look very elegant, you look like a rich person, simply, when you have these buttons made of mother of pearl. You've either got or you haven't got charm. Charm to jest oczywiście urok, czar, right? Style and charm seem to go arm in arm. Czyli styl i czar, urok zdają się, to seem to jest wydawać się, zdawać się, to go arm in arm, iść ze sobą w parze albo ręka w rękę, prawda? Ramię w ramię, ręka w rękę. They kinda go arm in arm. To kinda to jest oczywiście bardzo nieformalne, amerykańskie. Kinda to jest jak kind of skrócone, tak jakby idą ramię w ramię, tak? Te czar i styl. A flower is not a flower if it's wilted. A hat's not a hat till it's tilted. You've either got or you haven't got style. When you wear those dots, as with white tie and studs, watch those dolls lining up single file. Czyli kiedy nosisz te łachy, ciuchy, as with white tie and studs, jak z białym krawatem i studs, to są ćwieki, ale to oczywiście nie chodzi o ćwieki, tylko o spinki do kołnierzyka. Też pewnie do mankietu też mogą być. Watch those dolls lining up single file. Watch those dolls, no to patrzę jak te laleczki, tak, czyli dziewczyny. Lining up single file. Ustawiają się rządkiem. To line up to jest stać w kolejce, ustawiać się w kolejce. Single file, no to chodzi o to, że w jednej linii rządkiem. Right? One after another. So this is it. This is the song. As you can see, there is a lot of words connected with style. And the other song is, as I've told you, My Kind of Town, and this one is sung only by Frank Sinatra, and it's about Chicago because as I've already told you, the film is set in Chicago. Now this could only happen to a guy like me. Now to nie, w tym przypadku raczej nie oznacza teraz, tylko takie, no cóż, a zatem, a więc, no tak. Czyli to mogło się przytrafić tylko takiemu facetowi jak ja. Guy to jest facet. And only happen in a town like this. I przydarzyć się tylko w takim mieście jak to. So may I say to each of you most gratefully, as I throw each one of you a kiss. Więc may I say, czy niech będzie mi wolno, czy mogę powiedzieć każdemu z was, each of you, czyli każdemu z was, most gratefully. Gratefully znaczy wdzięcznie, ale nie że z wdziękiem, tylko z wdzięcznością. Tak, gratefully. I would be very grateful, znaczy byłbym bardzo wdzięczny, a gratefully to mamy przysłówek, czyli wdzięcznie, z wdzięcznością. As I throw each one of you a kiss, jak dosłownie, kiedy rzucam każdemu z was całusa, czyli posyłam każdemu z was
całówka. This is my kind of town. Chicago is my kind of town. Chicago is my kind of people too. People who smile at you. And to zaraz dokończymy. Czyli to jest miasto w moim guście. Kind to jest typ rodzaju, ale no to jest mój typ miasta, ale bardziej ładniej brzmi to jest miasto w moim guście, w moim stylu. Chicago jest miastem w moim guście. Chicago to też ludzie w moim guście, prawda? Ludzie, którzy uśmiechają się do ciebie. To jest bardzo ważne, that in English we say that you smile at someone. Uśmiechamy się do kogoś właśnie at, a nie na przykład to, nie mówimy to. We smile at someone. Each time I roam, Chicago is calling me home. Chicago is why I just grin like a clown. It's my kind of town. Czyli za każdym razem, kiedy roam, błądzę, wędruję, błąkam się, pałętam. Chicago is calling me home. Czyli Chicago woła mnie do domu. Chicago is why I just grin like a clown. Chicago jest powodem, dla którego po prostu szczerze się, uśmiecham się szeroko jak clown. It's my kind of town. To jest miasto w moim stylu. My kind of town, Chicago is my kind of town. Chicago is my kind of ramataz. Ramataz and it has all that jazz and ramataz to jest taki zgiełk, jakieś zamieszanie, no tak, no takie jakieś zawirowanie w tym rodzaju. Bardzo trudno to wyjaśnić, ale myślę, że zamieszanie jest tutaj najlepszym określeniem, też kojarzy się z miastem, prawda? I jakimś takim zgiełkiem, zamieszaniem. And it has all that jazz. No i ma cały ten jazz. We know this expression. Each time I leave, Chicago is tugging my sleeve. Chicago is a Wrigley building. Chicago is the Union Stockyard. Chicago is one town that won't let you down. It's my kind of town. Each time, czyli za każdym razem, I leave, kiedy wyjeżdżam, Chicago is tugging my sleeve. Chicago, tug a sleeve znaczy szarpać za rękaw. Oczywiście samo tug też znaczy szarpać, ciągnąć, podskubywać, tak? Czyli sleeve to jest oczywiście rękaw. Czyli za każdym razem, kiedy wyjeżdżam, Chicago szarpie mnie za rękaw. Chicago is Wrigley Building, Chicago is the Union Stockyard. No to są nazwy po prostu miejsc, budynków. Chicago is one town that won't let you down. It's my kind of town. Czyli Chicago jest tym jednym miastem, które cię nie zawiedzie. To let down to jest zawieść, to mamy phrasal verb, tak zwany. Let you down, które cię won't let you down, które cię nie zawiedzie. It's my kind of town. To jest miasto w moim guście, w moim stylu. So, as usual, below you have the vocabulary that you can find in these two songs. I think it's pretty interesting, and I hope that you will find it useful. And I hope that you enjoy the films, the short videos actually, or maybe you'll be willing to watch the whole movie. I think it's worth watching. It's pretty interesting, and it's very different from all the musicals that we know from, for example, with I don't know, Fred Astaire and Ginger Rogers. Of course, these were much earlier, but still I think I have never seen anything like this. So it's funny, it's different, it's about gangsters in Chicago, and it's a musical, and it's based on the story of Robin Hood. So I hope it will turn out to be worth watching. So I hope you had fun. I hope you've learned something new. And
see you in our next video. Bye!